Wulila, tolo wulila ne, wulila, tolo wulila, tolo wulila, tolo wulila. Niga mokolu, auga foli be mbala, nyaya molu, auga foli be mu. Niya foli ye, niga molu foli ye. Niya baro ye, ne kanu bagalu baro ye. Niya fasa ye, ne jaya molu fasa ye. Aina baro ga, aina ngasumuga, aina ngabaro ga, ne kanu nyo nanga baro ga. Baro tiki ama aina ngaje baro ke. Baro tiki ama aina ngenya ngotuluge. Sumuti ki ama aina ngenya baro de. Jaye mo chanda mozo adimisa ni mo baro bani abere ga fasi. Kanouba be jam fanfe ni auga baro ye. Jaye mo be jam fanfe ni auga sumuye ngolo. Auga baro karine ye. Kanouba oluwo. Auga sumu karine ne kwani jaye maluwo. Nte baro ye. Nte hasidi baro ye. Nte baro ye. Nte jazili ni baro ye. Nte baro ye. Nte sabarantigi baro ye. Auga baro kadi ne kanouba auga baro kadi. Aga sumukadi ne janye bawo aga sumukadi. Ainanga toroke janye toroni yalaye. Ainanga toroke janye toroni yalaye. Ainanga toroke janye toroni yalaye. Aiya fane moni ne dola gasila. Auya fane moni ne selama mima. Dande makamo bado magosi gasila. Aiya famane mantuwa mawasi dawaya. Aiya fane makanumba aiya fane ma. Aiya fane majanya bo aiya fane ma. Netana modo yantina tuga modo goya. Dena si mawasi mandena ndabaga malu magosi gasila. Aiya fane tola mawami gasila. Aiya fane ma ala nikira kamontena tuga magosi gasila kanoubalu. Aiya sawali nuyau dawaya, nuyau buruja, nuyau kiritige, nuyau malivele. Kanouba aiya famo utaudo. Utara abu nyare, nibe mawami yao jago ya ibe sabara mangame. Nibe jama kulu nyefe jago ya sibe sabara gangame. Abe chemiko, magobi kabilala, amase magasima. Bagaluwo niye baro ye ne janye moluga baro ye. Niye sumu ye ne kanouba bagaluga sumu ye. Niye baro ye ne kanouba niya sumu ye. Baro tike amai nangai je baro ke. Baro